Diɛn wä bɛ luny jɔk kiɛ cɛ bi luny jɔk. Sounds working. It's working. Yeah. It's working because of I open myself, right? What can I do now? What? Sounds working. Go back to the thing. Huh? Just go back. Okay. Look, help me with doing it. Where it go? No, it's in here. This is good. Let it start in there. Aiwa, tamana banɛ ku tok ta biɛ ku la line. Jakɔ man bany piny ram te luɔr ba woc. Kɛ rɛw diɔk ŋuan. Ŋa̱t ŋa̱t rɔm lɛ, rɔm lɛ. Kɛ rɛw diɔk kɛ ŋuan. Te di, te nɛy kɛ ruaacni, te nɛy kɛ mɔŋ, bakɛ mɔŋ kä Facebook. Kɔnɛ Peter Luaŋ, kɛ Thomas Wakɔw, Thomas Wakɔw ŋot kɛ ni cuŋ kɔkɔ. So kɛ nhiam bä yɛ bä kɔn luäk kɛ title. In bi nɛy ruac thi̱n title mɛ, a very great title. Mi luni ci jɛn wala kɔrɔ bi nɛy ruac thi̱n, bi nɛy ruac thi̱n gua̱th wan kɛ ma nɛy wä kɛ lɔŋ bi ruac thi̱n. Jɛn kɛ title min ca title wä nɛnɛ recognition of the Nuer leaders. Recognition of the Nuer leaders. Who are the leaders deserve of recognition and reward for their good work, and who consistently stand firm in their position? Okay, yo, ŋa̱t yo, de. Ŋa bi gɔaa rɛy kuäärä, ŋa bi la kuäär kä kua̱r kɔn. Bä bi jak, ba jak ni bä kä jɛ kɛ ŋa̱t. Bi rɔ bi cuɔl ban kɛl bä kä jɛ. Liŋ dɔŋ cɛ lat tok, right? Kä jɛn ku la ni. So, jɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ bi kä kɔn kä Nuer community. Historical reflection and leadership question. Historical Kä tɔ̱ in thiaŋ tɔ̱ in dhɔr in ti wal ti. And the leadership question. The Nuer community question need to be answered by the Nuer themselves. So today it is a brainstorm for the two leaders of whom we can compare and talk about them. Ram mi nhiam ɛ William Nyuon Bany Machar. The good work Nyuon has done for the Nuer tribe and the damage he has done to the Nuer society. Those are the two comparisons for now. I don't know about them. Now on. Min dɔ̱diɛn ɛ Samuel Gai Tunyang. You understand this for culture. The good work Gai has done for the Nuer tribe and the damage he has done to the Nuer community. Those are the comparison. We kɔn wala ruac nɛy kɛ kui̱ Nyuon Bany kɛnɛ Gai Tunyang. Ko kɛ kɛn kua̱r kɔn. Did you find Naath kɛ nhiam? SPLA, amani. Yeah, SPLA. Ci yu guur thin SPLA ko this one. Cikɛ lät thin, cikɛ li̱w thin. Tin kɔn ci Nuɔri luɔk. Yeah. Kɛ lät kiɛn. Bä tin ci Nuɔri ja dɔŋ dee kɛ loc piny. You send them. You wanna say? Yeah, right, 100. That comparison will continue for some time. The one with this. But now, especially the word consistent. Stand firm, ŋa mi ci stand firm. Kui̱dɛ kä ɣöö jɛn ni bɛ lät kɛ kui̱ Nuɔri. Nɔmɔ jɛn da̱a̱n na bi nɛy lät thi̱n walɛ. Kɔn gari da̱ŋ jɔk yɔk ɣɔn te ni kɛ ken ben gɔaa kɛ dɔŋ dee wec juɔc kɛn. Te di jɛn introduction nɔmɔ. Peter banɛ cu wä wä kä bi kɔn. Oh, kan nɔmɔ ka kiɛ la thin. Need to be notified. Peter, you take over. Okay. Thank you, Ustaz Michael Bol Bol. Kɛ introduction ni ci lath. Introduction mi gɔaa. Kɔn bi nɛy ruac kɛn. You delete it. Of two leaders. Samuel Gai Tut kɛnɛ William Nyuon. Saba wala. Each of them ci raan lɛ tin wär mɛ kɛn mɛ cɛ kɛn lɛ tin wär mɛ kɛn mɛ nɛy ruac tin wär mɛ. Ɛ la ka delete mɛ dɛn. Huh? It's okay. Why you sent the money? You did not understand what I said. I said the one who sent the money is Nyibora. The place where the money go will be notified because it is not my contribution. Do you understand? Video ni karaw, kɛ dakika daraw. Huh? I don't understand. You what? I don't understand. Can you close this now? It is already become too bad. Let me.